Naam, waangalizi wandzani ikao ngamridungao harumwa ze plateforme zahatru, matangazo ya CDN Comores duniani husu udja ze habari za Ikoni na Moroni, bal hata ngasi pvanu wamwedja ne ACMC Mbeni, Le Matin de Comores, Mwongozi FM, Light FM depuis Comores, Nyumashiwa nde hatru, RTLC 69, mwanama DJ Sai, Mbeni 9, habari za ntsini mwa panga, habari za Mirereni, Ngoma FM, Jabal FM, Dembeni FM, ndeze mbawa ikao suzimiliki hazo wontsi, ripvendze rindjiye baada ngasi harumwa mada ikao ngiyo na taramu wo benge mbapvi, ama nde heli mwonao o wanadamu wao, o wananyasi wa Komori, o Wandzuwani, waenshio harumwa she isiwa shahatru sha Ngazidja, ma commerçant ikao wofanya biashara yahao hunu Volovolo. Baanda nde zadjiri, ngaridjo hamba suite ya intervention ikao Mohamed Ahmed Said, udjulwa le dzina la Blonde, ikao yi député, ikao yapvuha harumwa omdji mtukufu wa Nyumakele, hau rambe le bavu la Nyumakele iho Ndzuwani, baanda ye interview yaifanya ndena shabakati internet ya ikao hende na uonesa makalima ikao ye famille ya Nardas, hauvumbua Nardas, ikao iheli ikao hamvumbua, ye famille ngedjadjibiwa. Yapvo nge wadja leo, ili tsi no hamba wadje wadjibu, sha wadje watekeleze baadhwi ya makalima ikao, ye makalima wayo wayo ngwadjadjibiwa, ro mdji, re famille, hama nde mwonao wo ikao nde ra mkabili, wo inde mwanashe direct wa Nardas, ikao ngaridjuo Nardas, ikao mengoni no wafaidishao ye ntsi, hama upande wahe commerce, ikao yo saidia wendji, yapvo nge ngamdjoka uniswamihi baanda tsika mle. Naam, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, tsi zindji mdja mdjibu ha namnadje, eheli ikao ye mwananyanyu, zuki wanyu député Blonde, baanda handjia harumwa e famille yahanyu, ngamdjibu ha namnadje. Samahani, messieurs les journalistes, nami nifanye mna historique en tant que wasi wandru wakentsi pvani, baanda ukamba wasi wa Komori, wasi masilamu, si wandru wa dini wadjao. Baada أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده. بعد. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Kwezi wangalizi watukufu wahe ze mbawa za matangazo ilo kamba nde journaliste, ma journaliste wanira para pvani wazisite yapvo, karishindi zisite pia. Handani ridja pvanu, ngari clarifier handani i introduction ya ma journaliste uliho Karim. Représentant Karim Abilisi wahe Comores Dunia News airongoa mba propos za député Blonde. Handani sisi hukantsi pvanu, karidjakantsi mba ngaridjibuo député Blonde, au ngaridjibuo ze propos ilo kamba ndizalawa harumwa e shabakati la internet ya. Bal, rikentsi pvani huka si wadjuhu, si wana, si wandzani, wa mbaba Nidhwami, wa mbaba Nardasi, wa mbaba Twai, wa mbaba wa kadha wa kadha. Ami ile mdjuhu. Handani mengoni mwa ezi propos ilo kamba ye mwanadamu akaurongoa harumwa ye page ya shabakati la internet ya mdjoka. Iyo mengoni mwa ze page za djentsi Komori pvani uka heni mwanadamu wandza safihi, basi zo tsomkaribisha. Iyo nde mana sisi leo radji éloigner, rarongoa amba ngariparao média zindrwadjina, za walimisha, za usomesa, mana rielewa amba matangazo unu msomo, matangazo inu tankili wasaya. Mengoni mwa ndrongoo za rihentsi pvanu, ridja clarifier. Rihare, rinyesedze wa Komori, zi propos ilo kamba nde mwanadamu akurongoa harumwa ezi page zo. Handani rirongoa amba karisi mdjibu. Sha ridja rimwelesheni wa Komori, muone, hayi zi propos arongoa kana pvala Nidhwami mbabahe ngudjitswa ba hamdzaya hamlatsa. Ridje ronese kana mbaba Nidhwami katsudjutsa, wala kana hudjutsa, mana kadjamdzaya, yabuze mwana wo hamlatsa. Rimwambieni wa Komori ka ça fait, ka ngaredjei pvapvo 6 mois de plus, 6 mois, e Nidhwami haka Dar es Salaam hafanya 6 mois, voire 7 mois, ndaye ne famille yahe, katsi wamba e famille nde mdrumshe wahe no wana wahe. Hunu mdru ndepvo hakana soin ya kuangalia mbabahe ho lopitali. Ridja wadja Komori, hadja le daho la Nidhwami ngilo Sahara. Sahara ihule mwawishiya wavumbulwa kando pvwano, mbaba hangu halatswa. Mbaba hangu kadjaka latswa, mbaba hangu akao dahoni ha nidhwami Sahara, lo kamba nidhwami wo mengoni mwa wanantru babahe. Aka Kambodji, iho de dahoni ha Nardasi, mode hale mdji wo piya aka Kambodji, iho de ha Nardasi. Nge Mbuyuju, ne lo kamba kasi Mbuyuju, waka Mbuyuju, waka dahoni ha Ntwai. Lera zini nge Mutsamudu, bismillah, mashallah, kul a'udhu birabbil falak, nge dahoni ha Muhafa. Yaani, ne mbaba woyi nge na wanawashe. Sha, ha malezi, ha madhhabi ya kiislamu. Basi wadjomba hatru wahamba, na pvo kana da pvo kana ibwana pvani kasina daho be tsoka pvani nge na yahe tour. Mode hale mbaba waka Sahara, yako fanye tour yahe, oha nidhwami. E mbaba hatru, e wanahe kwadjamlatsa. Mana zinambo kwadjamlatsa, wanahe wanu wafanya rotation, watsahuwa, ha malezi ilo kamba de wahundra no mze wahawo unu, wana wanu, yaani mahafidhul Qur'an, wa action, wanu wanazioni wa dini, wa zitrendwa, zo ngamdjitasahidiao, yentsi amini kanga wo mdru ulo na taabu, djahimile nidhwami, yatsi mkange na taabu shihwi, yatsi mregile ze 50. Yabakishe ze 70, ze 95. Yapvo de mana, ilo kamba watsahuwa, wahantsi wanashe wao, ni warenge ze hazi zini, wazifanye de wao wao, ilo kamba wantru wanu wadjo abandonner ze poste zao, djomba poste zao, ini commerce, ne djumwa hutso mwangalia mbaba hao. Yapvo, ridja rimwambieni kana, ze ndrongo, ilo kamba de mwanadamu, yazirongowa, hukana, e mbaba nidhwami, nidhwami wamlatsa de ene wananya, ça veut dire na Nardasi na wasaya wasaya, zinu ndrabo, thumma zinu ndrabo, dje nimwambieni ukana, ye mwanadamu, yasitewa Salimu. Kadjasitewa mbabahe bawe motro kwa Salimu beha, unu asitewa kaidi yakamwangalia mbaba, mbaye, zo ndrabo, thumma zinu ndrabo, thumma zinu ndrabo, ni suala lini, ngaridjo enda mahakama, ngaridjo pvira harumwa ndzia za kisharia, hata swali, ta Salimu hatowe yenga, lera ndzima, suhadjedje ntsihu, yangalia, yaona, mbaba yahatru yaonrwa. Yaani, ça veut dire hamnyongowa. Napvo nimwambe ka, e mbaba hafanya menace. Sha ukatsika pvala ngutso kushu na endrini, wo nge wahusaidiwa hende mshanani. Katsi wa ushandjiwa kushu. Na nge yako shandjiwa kushu, iso sisi de wenye huza kushu Komori. Sha Mngu ne zina rukwe na ndrongo hama ndizo. Nge yaka ushandjiwa kushu, si de wenye huza kushu Komori, rirongowe ka Salimu. Kadjaparo ye shida ye na mbaba ntsihu ndzima, pvo djambe mfumo, uka hamono yaonrwa. Be wanawani, heni wakati, e mbaba yefanya rotation. Mode hale mwambila mba ha Mbuyuju, makati yani katsi Mbuyuju, makati yani nge Mutsamudu, ha dahoni mwana mtiti wahe mwanamme, e muhu wa mbaba wa deni ahiro Muhafa, lera zini ngo dahoni. Yapvo, le suala lini sisi, ridja kidaho. Ridja sisi karidjako djibu mndru, mana zi propos zarengwa pvapvo, nyengi, za kisiasa, za kindrini. Sisi ridje rirongowe kidaho, ridje ri éclaircisse ndrongo zo ka izo ndrabo, napvo suala morde lini zi propos nyengi zalawa yapvo, umdji wazirenge. Ngarishukuriyo, masha Allahu, mode hale mdjoka Ongodju, unu mdji mengoni mwa imidji mine hwenda mitsano ya idjimwa ya Komori. Sha samahani mbapvi, raha wedjandjiya harumwa ukade waho mdji kawo warenge ze anzima. Sha tsikandza nikarishi radhi muse suala ntsalimu. Mana pvanu hanambilwa ya he ndrongo itso hana sibabu. Ye ntsongeza ya député Blonde, ya tsongeza hata yadja daraja ya ndja harumwa e famille yahanyu. Zabari, pvanu nganya problème nda nya ye mze wahanyu, ye famille. Itsongeza zabari, mana yake tsi bure. Handani, mwana mabilasi, tsi hurecadrer, ba amba sisi karitsi hadisi na député, ngari hadisi na Blonde Mwongodju, zuki watru. Mana quel que soit, ndrini we, zuki watru mumdjini. Apvanu eka rivumbuwa député, karitsi député, député basi. Halafu, sha de mwanadamu ini waye. Kaptsi ndrongo za kimalaho, sha inu siasa, de nda hata ya para pvanu. Pvapvo de mana ramba sisi karitsi djibu kisiasa, parce que wandru wa siasa, kangwao ngwadja djibu, sisi ridja pvani kidaho, mode hale mdji, wazirenge ya satu amba ngwadjo fanya eza walazimwani. Sha kedjaka na budi ka, ritsidje osi wandru wa daho, wadjanyeseza ze ndrongo hale zo kamba zipviri. Karidjakonye, nde udziro, nde mdzima kamba rale, hariza harimlatsa, izo ndrabo. Na ika tsudjutsa, wala kana uparo djutsa, mana hazaya wana, awaalimisha Ikur'ani, ilo kamba o, iyo idini o i appliquer, be tsu kamba dini bahi bahi. Pvanu, harimwa mahadisi, hodja yandjiye, havumbua na ridasi bahi, hau hatsanganya ne famille tsena, mana, bon, tsi dungu mapvititi, usiku wa djana ya 31, ya député na Nono, sha lazima ri critiquer ndo ndondo. Handani kadjamvumbua na ridasi, sha hamvumbua. Kadjamvumbua na ridasi, sha hamvumbua mana pvwavumbua nidhwami, ya pvwamvumbua, mbe avumbue le daho. Mana pvwamba ka awadza wendji, yapvo hawasite yapvo, yapvo juste mori hauzidisha, monsieur le journaliste, karadja karakandza ndrongo zendji, juste rinyeseze ndo wa Komori, uka mfundi wahatru, mbaya hatru. Halafu i point ya pvili, mana djatiya mdji wa Ngozhi ka mdji wa Djimwa, orongo wande tahamba kana, ye mndru wo hapvuha ndaho. Yo nde mana natrenda narengwe aya Kur'ani mba فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Katsulongo amba mdji wa Ngozhi mengoni mwe midji mine hwenda mitsano ye Djimwa harumwa Ndzuwani, basi mbaya. Mbaya nidhwami, mbaya na ridasi. Ahirwa amba fundi Mmadi wa Madi. Wo nde mwanashoni wa dini wa handa ahiya harumwa bavu la nyuma kelelo kamba lo be bavu kuu la Ndzuwani. Bali, wo inde mndru hatowe Djimwa Ongozhu, aya hatowe Djimwa Domoni, hadja nayo Ongozhu. Apvo nyuma kele piya, entsuku ya Djimwa wakodja waswali, nde Ongozhu, no prêcheur. Wo nde mbaya nidhwami. Apvo hurongoa amba kasidjulwana. Yeye, sisi, hata kanga mwono nidhwami pvwa ka harumwa ze politiki, yaka mndru wa dini hakuu, pvala ula mnashioni wa dini. Yapvo alo warongoa amba wo katsudjulwa, ye ngudjulwa ha upande wa idini. Hata upara pvapvo, pvontsi warongoa amba zadungana na pvapvo, déjà za utsafu malaho, wandru ngwadjulanao piya, haini mndru ngudjo mnyo ye faili, yapvo djwandza zikaze pvanu, napvo hwenda labda bese tonton hangu pvanu ngudjo endjeza mbapvi sha tsidjo tsaha utsezele djiha kuyu. Sha raha redjendzeza, wandru wa manda sisi wandru wa uparle amani. Inde hazi yahatru, karisi harumwa udjanibu wa Nono, wa ndani. Si watrangazadji kawa Komoro, ngwaona ndrongo wandzo wazitekeleze, si wabule miwango. Mana inu televizio yahanyu wa Komoro. Apvo nge sikandza ndadje kasi wandru parle amani. Ngari parle amani, mana yamba ukaya mndru djuwa pvahanu lalisao. Sha ho pvahanu lisizao, yo mndru kadji. Apvo nge hunika ye makalima ya mwiso, tsi ya mwiso nasi, nde amani, ka udjo itsaha, udjo ishemeziza. Nungu amande zizi, djo djiri, oliho si maislamu, mbaba mdzima, mdzadze mdzima, dini ndzima, beramu ndzima, ye luha ndzima. Nde amani, nde ritsahao. Naam. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salam. Tsirongoa pvani, tsirongoa ha dzina la gouverneur, ha dzina la gouverneur Nidhwami, au tsirongoa ha dzina la Ardasi, au tsirongoa ha dzina la Muhafa, o wana yao à part wa mtsina wangu à part. Tsirongoa ha dzina la hukamba wami mbaba ngu uhirwa Mmadi. Mmadi wo nde mbahe wa gouverneur Nidhwami. Mmadi wo nde mbahe wa Nardasi. Mmadi wo nde mbahe wa Muhafa, Mmadi wo nde mbahe wa Nidhwami. Mmadi wo nde mbaba ngu. Basi mbaba ngu aridja na rizungo 13 wandru baba. Adja na wana watsano au wanne wandru mama. Mashallah. Wapvona nkutsaha Vallahi wangu Blonde animbe aya ku animnyese amba mwana mtru mama tsodjuwa mwanga ndo mbaba. Mtru animbe aya Kur'ani. Mana mwana mtru mama wo kashi mwanga ndo mbaba, mwana mtru baba ndalo ntsini wo zira ndizo wadzadze wahe wo waili. Mana Ar-Rasulu swallallahu alayhi wa sallam arongwa mwana mtru mama wo, owa harwe dhwamani zo wandru, harwe dhwamana zo wandru wame wao. Basi rimilo basi wana wandru baba nde ngaliyo wadzadze watru. Basi wadzadze watru bangwa neka kurongoa mbaka. Ndo mwana mtru mama la kasi mwangaliya. Nani mbe aya mwesha Kur'ani. Yo pwe ya hanu. Ipwe ya pvili, الرجال قوامون على النساء. Wandru baba ndo watrendo wandru mama. Na hakiri ngaliyo wadzadze watru. Nami nkudja na mafelesho wakati kulo kamba arongwa mba rumlatso mdzadze watru. Mana wami ntsodjuwa ndjifahari mba karamlatso mdzadze watru. Rimwangalie mdzadze watru, nasi rikufanyia na turu ha turu. Nguze nungo tsena amba, nkudjifeleshiana, hufeleshiana, hurongoa amba malezi yangu, simdjibu Blonde. Be nkumwambia amba ye vallahi wangu, na wasi, labda neka kurongoa amba karisijua pvahanu rapvuha, wasi wanazioni. Mana mna kentsi pvanu wami, ntsu pa Sharifu, bako pa Sharifu, olo de fundi du pouvoir pvo yongo. Nguze nimwanyesedze mba, nkukali ya radhi ndrongo mba, wale wandru wamongalia, harumwa aya Kur'ani irongola amba لا تجسسوا. Nkubuza nimrege mba لا تجسسوا. He, لا تجسسوا. Vavo ntsobuza nimwambe mba, karaja pvani nje ritefiana, karaja pvani nje nimtezeshe mana nsimstahi. Ha dzina la hukamba ye vallahi wangu, nimstahi mba, ha dzina la hukamba waye fami, nimstahi nguze nimwambie mba, be wa dati mba yo ketso jua kiri. Mana wami nkudjibu ha dzina la hukamba sidjibu, isiasa wo unanipvwa mnyo siasa wo. Be de dzina la hukamba ngilio wadzadze awatezeshe. Katso karadhi. Nami tso kali ya radhi. Be ha malezi yangu na apara. Tsina utsubutu, nimtsefu, wala ntowe menasiza. Mana ami mwana nalelwa. Wa mwana nalelwa. Na mwana nswalio. Na mwana nasoma. Même à licence. Be busto arabu nako indrilia. Tsaka mwindrilia mba ende ta parasta durde zile, ende ta rongoe ndrongo zile. Yaani heli dzina lahe rahikia tu mba mndru fulani, ridjo mba waye mndru asoma, alo na ankili, asubutu arongoe makalima le arongoa vale, vale neka kushinda na siasa, wandru washinda na siasa, ta wandru waipare siasa, wandru warongoa mba nyangu wa mitsa para be wo para na rihirana jeri, leo mwisho watru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Marahaba mendji, yapvo nge kao nyi kaunga mridunga ore mwambiani ukana, wanu ndo wananya, hau rambe fami ya Nardas, gouverneur Nidham. Ikao wadja warekebeshe makalima, ikao mwananyao, shemedji wao, député Blonde, ikao hafanya entretien, ndaye na shabakati, ikao makalima yatekelewaza yapvo, yatekeleziwa yapvo, wo ngwadjadjibiwa nao, wo ngwadjadja wadeye, wala ngwadjadja wahezedji, sha watsukodja walaani, waonese ukana kaitsi ndjema, kaitsi haku ngwadjadjibiwa, no, bon, apvo mdjumwa yapvo, si karidjuledjeza wandru, raha redjanika wandru makalima ya mwiso, no tsi makalima ya mwiso nasi, yapvo nge makalima ya mwiso ili mbaye, dakika ndzima, ili ula hewa kalima la mwiso nesi de ka ngaridjo hufa, handani ngarishukuriao, e inye ilo kamba de rarawa, hani de fami, ilo kamba de ridzaya, hata leo rilo wantru wa hukamba wadjo shukuria kasha rika heri ya wapara, ne de zo zahidjiri pvo djana, ribuze rimbe wa Komori ka si karidjako djibu ndrongo zaha bwana azirongoa, sha riko mwanyesani ndrongo ya karihentsi pvani, riko udjo mwambiani ka karidjalatse mze wahatru, mana ye kadjaka mlatse wahahe, pvo de si rako mlatse wahatru, wenda upara pvapvo, sisi karitsina mashindano dasi na mndru, nasi ngaridjomba Mungu ke pvanu rizia pvanu, na hika ridjomba Mungu ka pvanu rizia pvanu de amani de ritsaha be riko djari éclaircisse, zabaki yapvo zo za mdji. Mudi hale mdji wa zirenga, zabaki yapvo zo satwa za kimdjini, be sisi rikaridja kidaho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba mendji.